oras haka damang dainang na tua-tua nami khususna huria HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati nang sude nabui mambigi live streaming on marhite PHD lansia ni huriata jumulo mahita kadamang dainang mempersiapon sude nguluta asa tapili hon marhite PHD on dilansion jumulo martangi yang mahita. Amin. Ta puji matuata marite bukuin di nomor 126 ayat sada namar guru do luhutna. Dame ni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Noaing tabigima hata ni di bata di PHD seksi lansia di Umpason imalau pasikopon pungat taon marhite surat parjulu na sinuraton ni si Yohanes sada Yohanes bindu 2 mamuka sian ayat tolu dohot rodi ayat onom tangihon hitama kadamang denang ujahama dihamu saluhutna songonoma hata ni tuhata parangi hati uron sianondo taboto nang tatanda ibana molo taradoti aka patikna namadok hutada do ibana alaidang diradoti patikna pargabus dui dangadong hasitongan di bagasan ibana alai na mangaradoti hatana nang tutuma gok ha holongan ni rohani di bata di bagasan ibana sianima taboto hita di bagasan ibana namadok mian di bagasan ibana ikon di parange homa songon ibana diamuna kadamang denang amanami nang lansia khususna sai dihirim debatado sian hita ima pangalaho parange hatiuran di tonga-tonga ni parsaorata di tonga-tonga ni parsauran yaka namatua asa sai manok tong jala satia tu debata edo umbahen didok dia toluinakin sianondo taboto nang tatadda ibana molo taraduti aka patikna namadok hutadda do ibana alai dang diradoti patikna ajo do lupa hita mangulahon hati uron ala dang bui taorom dirita
Alasai olo hita muruk-muruk, olo hita dang boy manahan diri, laho mangorom dinasa nanaing ta dokon, dohot denggan, ujung nagabi melanggar sian patik ni debata. Ujung nabuy go gabi marlauk ni dosa, saluhut nasa natan padohi, nasa nataulahon. Alanima kadamang dainang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus, khusus nama nami lansia, ikoboy hita di hatu ota, patupahon kesabaran, patupahon halambohon lasni roha, natape sipata olo ganggu hita, disude nasa nataulahon, disude aka rohata natahilala olo gabelias sude dihita dia kahatu ota, alai na pasti ikon marhagugo tu hita, manguruti patik ni debata marhite nasa nataulahon, nasa tapatohi asa di bagasan hati uron nasian debata, ikomboy do hita manahan patuduhon hasa tiaota, namar debata do hita namar Tuhan do debata hita, alani natape di hatu ota hita dangadong nabui lias di hatu ota, alani sude bui taulahon do denggan marhite aka patik nai, alani denggan do kadamang de nang hita mangaruti iko taradoti molo taida aka tukang parkir na di luaran, saya di pasahat na puna sepeda motor manang mobil ma, artanai satokin tuaka na penjaga parkir, alai na tapi dibuat na puna saya non, alai saya diraduti do, saya dijaga do, artat tai sepeda motor tai mobil tai, na tapi masa godang gangguan di nasida, di naman jagai nagok penuh tanggung jawab, alai nasida mulutung pe dibuat muse dina punasa nai pinakir nai mobil nai dot sepeda motor nai, alai jamot doi bana lau pasahato ni muse gariada ulu do sukunon na sesuaikah dengan STNK-nya, mobilnya atau sepeda motornya, barang nai na tinitip na tukang parkir. Kadamang dainang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus, songoni manian mangaradoti akapatik ni debata, songoni manian hita di bagasan rohata mamparangehon, songon debata na mamparangehon nguluta, songon debata na padimunimuto pagodang-godakon ima ngulu taon gok hasabar do iban dak pola nama se godang rimasna alai godang do holong nai dinasa sude manusia na tinopana ido bahen kadamang dainang masa takas masa sikop di ayat onom bidok namadok mian di bagasan ibana ikon di parange khodo songon ibana, jadi molo tadok mian hita di bagasan Yesus Kristus, mian hita di bagasan ibana ikon taparange holma hamiana tai na memang miat do hita ikon tapokus solma hapor seotai alamian do tutusi tutu hita di bagasan debata marhite holong nai, amin martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami,
Dihatam Tuhan nang pinasahapmu dihami saluhutna. Tarlumobi di PHD lansia sen huriam hakawi peresok keramat jati. Tarlumobi akan nang wabegis sudi Tuhan hatam. Dakolan nama tua lansia. Alai hatam nunga di begis saluhut Tuhan. Atong gabe parsaora mahatamon Tuhan. Di tonga-tonga ni parsaora nasida. Di tonga-tonga ni parsaora nami sama jolma. Asa sudi mangaraduti hatam. Mangaraduti patik mi Tuhan. Lau mangulahon aka ulauna. Unang segudang aka hasalan nagabe marlauk ni dosa Tuhan. Ala sobui manahan dihasatiaon. Ginanaeng ulaonon na uduton na. Parkarejuan ng aktivitas na. Ala nima Tuhan. Pasatay ma sudi amanami. Lansia nang inanami lansia sen huremon. Tarnumobi ma sudi bunguan lansia di sudi sadok hakabipion. Asimaroham Tuhan leuko guma dia manami inanami dina tua nami Tuhan. Dina mandalaton ngununa di hatuona rap dohot akka pinopar paupuna nang keluarga natahi Tuhan. Nang akka sisolhotna nama kaholong inasida. Asa toktong Tuhan sitiruo don nasida jala mangalem poda don nasida asa marhiti poda na pinasat nasida Tuhan marhiti hatam say di bagasan holong nasianima nasia koima Tuhan bui mangulu nasida Tuhan patupahon parsaoran nasida sama nasida hami sama hami tarlumobi ma parsaoran doto Tuhan dibata para siroha di hami. Tong Tuhan, omatang yang nami elek nami, nau sombau kami marhiti-hiti guarnenakmu, Yesus Kristus Tuhan nami, martangi yang hami tuho. Amin. Tapuji Tuhata, marite bukende 164 ayat sada, o Tuhan Yesus, o Rajaku, lausi soma ita, papunguhon piliata. Tanya koma piliata ale dibata amanami na dibanu aginjang hodo harorani salu sile honde hona denggan dohot nasau libasa na mauliutus upasa thami masyan na nilihon mi tu hambi pilihan nami tuho sajalo may gabi uap nausus di julum pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasyang hami pilihanon patimbulhon harajamu di tonga-tonga ni riam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti tondim asalam tanda hami godang nisi leon-lehon mi tu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rakmay tamang idohon tangyang ali amanami na di banu gijang say pinarbadi amaguarmu say Roma harajaunmu say saut malomon roham di bantongon songon na di banu ginjang leon matuhami saradun hangolua siapari sesa malusanami songon panasanami di dosa ni dungan namar dosa tuhami unak kami togen tu pangunjunan
Padua mahami sian pangago, ay hodona puna rajaon, dot agogon, rode sangapon saliling nililing na. Amin. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, olong ni rohani di bata mata, dohot parsawaran ni tondi parbadiaima, na mangaramoti hamu saluhut na. Amin. Horas ma dihita kadamang dainang, di bagas serion, saya di bagasan pangaramoten di bata mahita, jala marepaso mahita, margugu hita patupan sude ka ulota diombason nang sugut nang haduan. Horas ma sehat mahita sulutna. Horas.